daaih benx ih hnoi weic zuqc mbuo mienh yiem nzaanx daaih liuz nor, mv maaih norm ziangh hoc, aav lamh duqv 20 hnyangx aqv, mbuo mv duqv gapv doic. Naaiv se weic daauh nzunc weic zuqc maaih naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, mv guanh domh mienh, mbuo oix bun mbuo muoz-doic mienh muoz-doic yiem go yiem fatv oix gapv zunv juangc hnyouv. Jiex daaih tengx yie tov zipv ndau wuov Frank, Bienh Saeng Fin Orn yietc dauh, ih hnoi dengv bieiv koi norm wuic nyei mienh. Tov tengx mbuo buoz zipv Bienh Saeng Fin Orn oc. Laengz zingh. Hello, yie tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc. Yie nyei mbuox da'hnangv gorngv nor, yie se heuc, maaih norm heuc Frank Sapan, maaih norm heuc Bienh Saeng Fin Orn, mbuo Iu-Mienh nyei mbuox. Ih hnoi naaiv se tov laengz zingh taux gorngv mbuo da'yietv daaih se mbuo mbenc norm mingh wuic nyei, gorngv yie zoux chair wuov dauh, yie jiex daaih se maaih, zuqc maaih co-chair, maaih naaiv Susan Saetv Njaaux, Gauv Buv Saetv Fong, caux Mei Sally, yiem haav wuov. Tov laengz zingh mbuo caux jienv wuov planning committee mbaix norm buoz bun dangh ninh mbuo oc. Nyeic zong daaih tov laengz zingh taux meih mbuo yiem dinh norm saengv hnangv gorngv dinh norm latv, caux jienv yiem nyiec guoqv, yiem wuov Faac Guoqv naaiv maaih Yauh Seng Sengx orqc, ninh mbuo i wuov, aengx mbaix buoz bun dangh mbuo yiem Washington, Oregon yietc zungv. Liuz faam daaih aengx laengz zingh taux mbuo yietc zungv yiem naaiv buonv deic, gorngv yiem naaiv mbenc nyanc mbenc hopv ni, mbuo yietc zungv maaih hnyouv ih hnoi daaih koi norm mingh luic, aengx mbaix norm buoz bun mbuo yietc zungv ih hnoi daaih mv deix. Mbuo ih hnoi koi wuic naaiv se ei jienv naaiv mbuo gorngv koi wuic daan naaiv fai agenda naaiv se maaih camv diuc jauv nyei. Aengx jiex daaih tov laengz zingh taux mbuo ganh Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, US Iu-Mien Friendship Network, caux Lao Iu-Mien Culture Association, LIMCA, jiex daaih Northern Sacramento Lao Iu-Mien Community, Sacramento Iu-Mien Association, Iu-Mien Community Services, caux jienv Iu-Mien America, Build Iu-Mien American Association, mbuo yietc zungv gorngv dongh hnyouv dongh leiz ih hnoi mbuo daaih naaiv se mv zeiz gorngv haaix diuc oix zuqc ceix mbuo Iu-Mienh. Ceix mbuo Iu-Mienh naaiv se oix zuqc hnamv doic, da'yietv jienv jiex orqc. Mbuo Iu-Mienh naaiv gorngv maaih haaix nyungc ndortv naanc, mbuo zuqc mingh mangc guangc ziangh hoc. Hnangv ih hnoi koi wuic naaiv mbuo gengh lomh nzoih hnamv mbuo Iu-Mienh, cingx daaih zuqc daaih liuz ceix mbuo Iu-Mienh. Ceix Iu-Mienh naaiv mv zeiz hungh hec nduqc dauh ceix mv benx, oix zuqc longc yietc zungv liuz jiex daaih mbuo se gorngv diqv dien touch the base, gorngv taux mbuo Iu-Mienh daaih gau, maaih camv nyungc buonc zaangc, zaangc ziex nyungc liuz, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei longx. Yie sienx duqv haaix nyungc naaiv baac zoux bun mbuo kuh yiem, hnamv hmuangv doic, hnamv laangz zong gorx-youz, hnamv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, liuz mbuo cingx daaih maaih sienx fiem jauv. Sienx fiem naaiv, mbuo dingh hnoi ganh ca'lengc gorngv wuov meih lorz meih jauv oc, yie lorz yie jauv oc liuz, gorngv taux ceix mbuo Iu-Mienh nor, mbuo maiv dungx dorh naaic daaih gorngv, o, yie buoqc zaangc nyungc yie mv mingh, yie buoqc zaangc nyungc yie mv mingh naaic. Tov mbuo mienh muoz zuqc hnamv doic. Hnamv doic naaiv mbuo cingx daaih gorngv jienv jiex. Gorngv mbuo yietv hnamv doic naaic, mienh ndortv naanc mbuo yaac mingh mangc, mienh zoux nyungc mbuo yaac guangc ziangh hoc mangc naaiv jienv jiex bun mbuo, mbuo zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh, ceix mbuo Iu-Mienh. Liuz, nqa'haav hnoi cingx maaih mbuo mv fingx Iu-Mienh yiem lungh ndiev maaih waac gorngv wuov maaih mbuo nyei jauv. Liuz cingx daaih zuqc duqv dieh fingx zaaic naaiv jienv jiex dongh bun mbuo Iu-Mienh. Liuz, mbuo ih hnoi koi wuic naaiv se mv zeiz gorngv mbuo dorh mbuo buoqc zaangc daaih gorngv meih gorngv nyei daaih congx doic fai zoux daaih bun mbuo maiv haih horpc doic nyei jauv naaic mv zeiz oc. Liuz mbuo daaih buangh doic daaih gorngv hnangv haaix nor haih sipv duqv oc, buoqc zaangc haaix nyungc daaih longx nyei. Liuz mbuo koi wuic ceix mbuo Iu-Mienh aqv, mbuo zuqc lomh nzoih daaih. Nqa'haav hnoi maaih haaix nyungc yaac zuqc lomh nzoih tong fienx mbuox, nzuonx mingh mbuox mbuo nyei, hnangv gorngv wuov member orqc, mbuo Iu-Mienh waac duqv gorngv haaix nyungc beiv mbuo nyei yietc jauv jauv nyei buoqc zaangc sienx fim jauv naaiv oc. Mbuo naaiv se ih hnoi koi wuic naaiv se oix zuqc dongh hnyouv, dongh hnyouv yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv maaih camv diuc gorngv tengx duqv mbuo hnangv jangx gorngv benefit mbuo community. Haih fingx janx yaac dongh naaic mbuo dongh hnyouv liuz nor, nqa'haav hnoi mbuo maaih haaix nyungc saeng-eix yaac zoux gau duqv mingh deix. Maaih gorngv mbuo zuqc zoux hoqc sengc zoux jien-fouv jiex mbuo yaac gauh, dieh fingx gauh hiuv haih duqv haih cuotv qangx. Beiv taux hnangv mbuo gorngv example nyungc, mbuo zoux yietc dauh mayor naaiv mv baac yietc dauh jienv dingc aqv yiem yietc norm mungv naaiv. Gorngv mbuo haih maaih Iu-Mienh haaix nor haih zoux taux naaic mv baac tengx duqv mbuo mv fingx yietc camv, haaix nor haih tengx benx zuqc ninh yiem gorn naaic. Mienh hoqc duqv sou zoux engineering, ninh yaac haih maaih wuov budget orqc, ninh haih maaih contract bun beiv taux horqc dorngh. Mbuo Iu-Mienh horqc sai camv ninh yaac haih bun norm horqc dorngh zoux longc ziex dauh fin-saeng, kuv yaic ni, ziex dauh counselor ni, mv norm longx mor ninh maaih haaix diuc gorngv mbuo Iu-Mienh mingh camv, liuz zuqc longc ziex dauh doctor, ziex dauh nurse, mouz nyungc naaiv ninh haih maaih contract bun mbuo yiem naaiv bung daaih zornc zinh saeng-eix. Mbuo haiz gorngv mbuo dorn-jueiv hoqc duqv guai mv baac nzunc baav naaic ziouc lorz duqv gong benx zoux. Weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mv maaih mienh haih mingh duqv taux mbouc ndau, mbuo cingx daaih se laaix nqaang, cingx daaih gorngv zuqc ceix mbuo Iu-Mienh zuqc hnamv doic. Se gorngv deix hnangv naaiv, liuz mbuo koi wuic jauv hnangv nor oc. Liuz ih zanc naaiv ei jienv naaiv koi wuic daan agenda mingh se gorngv nzengc hnangv nor, se hnamv daaih laengz zingh mbuo camv, benx longc wuov deix yaac longc, mv benx longc yaac tov guangc nqoi. Liuz ziangh hoc yaac hnangv haic gorngv nzengc naaiv, laengz zingh. Tov laengz zingh dauh mbuo nyei ziouv mienh oc, naaiv se zeiz Meiv Guoqv Iu-Mienh sienx seix gorn nyei ziouv, president oc. Tov zipv taux Zeuz Guei Zoih Jien oc. Caux jienv Fuqv Buv, yietc dauh nyei ninh mbuo nyei wuov, hnangv jangx gorngv advisor, ninh mbuo ที่ปรึกษาสูงสุด oc, maaih ninh bieqc daaih tengx jienv. Tov mbaix buoz bun mbuo i dauh. Tov laengz zingh. Yie Zeuz Guei Zoih, tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv. Yie sienx duqv gorngv mbuo naaic yietc zungv dongh maaih hnyouv hnamv mienh hnamv muoz, hnamv cien hnamv ceqv. Ih hnoi mbuo daaih lorz duqv kuv ziangh hoc daaih, dorh daaih hnamv taux mbuo domh zuangx nyei jauv. Mbuo domh zuangx naaiv mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaiv, naaiv daaih maaih camv nyungc gengh longx haic nyei. Maaih camv nyungc mbuo zuqc hoqc caux doic, maaih camv nyungc mbuo zuqc wuov taan bun doic hiuv duqv. Mbuo naaiv haaix dauh ndongc haaix guai, ndongc haaix butv zoih, mv baac mbuo Iu-Mienh mienh muoz mv dongh hnyouv, mv gapv hnyouv, mv gapv fiem, mv gapv eix nor, mbuo yaac lorz mv buatc mbuo nyei muoz-doic. Da'yietv mbuo ganh lorz mv buatc mbuo ganh. Da'nyeic daaih nor mbuo nyei cien-ceqv mbuo yaac mv oix lorz aqv. Ih hnoi naaiv gengh maaih kuv wuonc qiex, maaih ziangh hoc longx haic, mbuo aengx ziux duqv mbuo nyei mienh muoz yiem Faac Guoqv, yiem wuov Flaangc Deic-Bung oc, wuov Zeuz Yaauh Seng Sengx, ninh mbuo i hmuangv caux jienv nyaam mbuo, ninh mbuo yiem go nyei daaih. Zien-zien naaiv ninh mbuo horpc nzuonx mingh yietc i hnoi lorqc. Yie mbuo tov ninh mbuo haiz fuqv gorx gorngv tov ninh mbuo njiec daaih. se ninh mbuo maaih hnyouv caux mbuo, caux jienv mbuo yiem naaiv, mbuo aengx duqv deix ninh mbuo nyei cong-mengh, aengx duqv deix ninh fuqv-loc, aengx duqv deix ninh mbuo fingx-soqv caux jienv nzie jienv mbuo yietc zungv hnamv daaih zorqv maaih norm dorngx jiex ndongh. Aengx jiex daaih yie buatc mbuo nyei mienh muoz yiem wuov jiex Seattle, Washington yaac daaih camv dauh nyei. Tov tongx ninh mbuo lunx nyei taux lorqc hlo deix, tov tongx ninh mbuo oc. Mv baac mbuo nyei mbuox mv baac yie zieqv duqv mbuo nyei, mbuo yaac so daaih nyei maaih hnyouv lunx nyei, mv baac maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh yiem go nyei daaih. Aengx yiem wuov jiex gorngv jienv njiec yiem mbuo nyei Redding, California, mbuo yaac buatc mbuo a'meix mbuo caux jienv wuov mbuo camv dauh nyei daaih yaac tov tongx ninh mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yiem go deix yie hiuv duqv daaih nyei wuov, yie wuov zanc lunx nor haiz niouv lotv hnamv nangc, go ndongc haaix zanc gox deix nor hnamv daaih niouv lotv haiz zengv go nyei, mbuo mv baac gengh maaih hnyouv nyei. Gorngv naaiv mingh taux daaih nyei wuov mbuo California mbuo aengx tov aengx tongx nimc caux mbuo Gauv oc, Yauh Zoih, Gaav Nyaam, Gaav Nyaam caux daaih nyei Gauv naaic mbuo i hmuangv naaic. Mbuo Iu-Mienh maaih norm dorngx naaic, daaih nyei ninh mbuo gorngv taux mbuo dongh zuangx nyei jauv ninh mbuo mv mingh nor mv maaih. Mbuo tov tongx nimc mbuo Gauv aac, daaih Gaav Nyaam mbuo gengh haih la'kuqv mbuo nyei daaih nyei wuov kuv ziangh hoc, mbuo nyei en-zingh. Mbuo mienh naaiv maaih zinh maaih nyaanh, ndongc haaix guai mv baac mbuo mv nangc nzauh ndongc haaix, mv zuqc gamh nziex ndongc haaix. Gauh gamh nziex mbuo gauh jiex eix mingh aqv, mbuo nyei en-zingh deix gengh ndaauv jiex. Tov tongx nimc mbuo dauh dauh dongh daaih nyei wuov maaih hnyouv daaih deix. Aengx jiex daaih mbuo njiec taux Sacramento, yie buatc yie mbuo kaeqv youz mbuo daaih nyei wuov yaac jien oc, youz mbuo, mbuo nyei yiem naaiv Sacramento mienh muoz yaac nemv nzoih nzengc mbuo. Yie buatc naaiv daaih nyei wuov Sacramento mienh muoz daaih yiem naaiv naaic gauh camv. Aengx maaih สมาคม yaac maaih gauh longx, yaac maaih dengv diev mienh yaac gauh camv. Aengx yiem zuqc mbuo nyei daaih nyei wuov California nyei daaih nyei wuov capital Sacramento naaiv, Great Sacramento, tov longx laengz zingh camv jiex. Aengx jiex daaih buatc naaiv daaih nyei wuov mbuo yiem Richmond nyei yaac, yiem Jaax-Baeqv mbuo yaac daaih oc, yiem Jaax-Baeqv mbuo maaih camv dauh nyei, yiem daaih nyei wuov wuov huaav Merced nyei yaac maaih camv dauh nyei daaih, Stockton nyei yaac maaih camv dauh nyei daaih. Tov tongx nimc camv camv yiem nemv nzoih mbuo oc, daaih nyei wuov mbuo lorqc hlo nyei mbuo yiem daaih nyei wuov go nyei deix daaih. Taux yiem yie mbuo daaih nyei wuov bueiv, yie gorngv gorx mbuo daaih norm สมาคม maaih hnyouv hnamv mienh muoz naaic, mbuo zoux duqv ziex nyungc longx, mv haih la'kuqv mbuo nyei en-zingh, mbuo oix zuqc taux taux daaih taan bun mbuo yietc zungv daaih nyei wuov auv-hoc caux mbuo wuov deix. Ih zanc naaiv benx zuqc mbuo nyei collective nyei learning experience oc, mbuo gapv zunv doic hoqc caux doic. We seek to learn from one another, exploring ways to enhance the health and well-being of our Iu-Mien community by exchanging knowledge and experience. Yie hiuv naaic maaih deix mbuo mv hiuv, mbuo hiuv maaih deix yie mbuo mv hiuv, mbuo duqv buangh jiex yie mbuo mv duqv buangh jiex, mbuo duqv hoqc jiex yie mbuo mv duqv hoqc jiex. Se oix lomh nzoih oix zuqc taan bun doic hiuv duqv oc. Aengx jiex daaih mbuo oix addressing common challenges. We will identify the key challenges facing our community, such as the lack of trust and communication, generation and gender gap, religious differences, and insufficient resources and funding. Ih zanc naaiv mbuo zoux mbuo doic mv baac maaih mbuo maaih ziex nyungc naaic mbuo mv haih bieqc hnyouv doic yaac maaih nyei. Nduqc diuc mbuo haih duqv bieqc hnyouv doic nor, mbuo zuqc buangh doic camv deix. Meih yaac bieqc hnyouv yie gauh longx deix, yie yaac bieqc hnyouv meih gauh longx deix. Siang hnoi mbuo cingx daaih, mbuo mv gunv mbuo sienx haaix nyungc yaac baac, mv gunv mbuo daaih wuov m'jangc fai m'sieqv. Gorngv taux m'jangc m'sieqv naaic, ih zanc buatc m'sieqv dorn naaiv zoux hnyouv naaic, m'sieqv dorn naaic hnyouv gauh ndauv hnangv daaih wuov daaih hnangv koiv nor. Buatc zoux haaix nyungc yaac buatc m'sieqv dorn zoux gauh camv. Aav dangh mbuo buatc dengv bieiv mienh mbuo buatc hiuv duqv aqv. Yie mbuo dengv bieiv mienh yiem naaiv mbuo maaih ziex dauh naaic mbuo hnyouv ndaauv, hnyouv jangv. Mv baac laengz zingh mbuo nqox caux jienv longc mbuo zoux nqox deix daaih zuqc mbuo tengx mienh camv, mv baac mbuo deix hnyouv jangv fih hnangv nyei, mbuo mbuo sienx nyei lorqc. Se daaih gorngv deix nor, aengx gorngv taux mbuo nyei cultural preservation. Together we will discuss strategy for sustaining and preserving our Iu-Mien cultural heritage identity. Mbuo oix zuqc daaih wuov haih zipc duqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei jauv mingh oc. Hnangv yie Waac-Meix Saeng-Juu mbuo yiem naaiv Sacramento, Sima wuov oc. Hnangv wuov jiex Mickey mbuo yiem jiex Washington State wuov gapv jienv doic wuov oc. Dorh mbuo Iu-Mienh daaih mbuo nyei wuov festival, bun dieh fingx mienh zieqv duqv mbuo, hiuv duqv mbuo Iu-Mienh maaih jaax-zinh, hiuv duqv mbuo Iu-Mienh zorc zuqv zueiz, bun lunx wuov deix hiuv duqv mbuo Iu-Mienh naaic mv zeiz naaiv wuov gengh yiem jiex mbong hnangv oc. Maaih deix gorngv ninh mbuo yiem jiex mbong daaih mv hiuv duqv hnyouv lorqc, mv baac yie mbuo gorngv yie mbuo yiem jiex mbong wuov deix naaiv yie mbuo mv nangc duqv baengc nziaaux. Mbuo naaiv empowering the next generation, mbuo hnangv haaix nor tengx duqv naaiv wuov kaaix nyungc fun-faqv deix, ndau jienv mingh. A'jang yie ndau wuov yie gorngv buatc nyei, buatc nyei, gox deix nor, yie gorngv gox deix lorqc, mv baac baeqc aqv. Mv baac mbuo zuqc liuz deix mingh baav gapv jienv doic daaih. Mv zeiz hnangv gorngv liuz deix gorngv bun mbuo gaax. Liuz bun mbuo lunx wuov deix bun mbuo haih ziqc ninh daaih deix oc. Mv zeiz nor, mbuo deix guai gorngv hnangv gorngv mienh mbuo cien-ceqv gorngv mbuo yietv mingh nor mbuo nyei library oc, mbuo nyei cong-mengh nyei jauv daaih dorh jienv mingh. Tongx nimc fuqv gorx, ih zanc naaiv mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv daaih mbuo, ih zanc naaiv ninh yietc dauh caux jienv ndau gauv mbuo, ninh mbuo camv dauh nyei, maaih deix yiem naaiv California, maaih deix yiem Portland, Oregon, maaih deix yiem Washington, Washington yaac daqv, maaih yiem ndau Oregon ninh se maaih yaac zoih wuov caux jienv wuov David Lee, aengx mbuo California maaih naaiv deix fuqv gorx fuqv jien naaiv, aengx caux wuov yaac fei ninh mv daaih, mv daaih, mv baac se daaih ninh mbuo daaih yiem haav nqaang bun jienv hnyouv qaqv daaih nyuoz daaih daaih nyuoz buoz jienv mbuo nyei. Tov tongx nimc oc mbuo mienh muoz. Ninh gorngv nyei joux. Hello. Ndaangc jiex naaiv yie tov laengz zingh jiex mbuo deix yietc zungv. Yie yaac mv hnengv mbuox hnengv mengh ga'dengv gorngv aqv. Liuz, ih hnoi mbuo nyei zien-zien mbuo nyei jauv, mbuo daaih buangh doic mbuo gorngv nyei jauv naaic, jang ninh mbuo ziex dauh yaac gorngv jiex mingh. Liuz, yie ganh zorqv daaih hnamv, mbuo daaih hnangv naaiv gaax daaih zuqc hnangv gaax lauh deix nor, yie ganh nor yaac mv gaengh duqv caux mbuo gapv jienv doic hnangv nor, ziex nyungc nyei, maaih mbuo ziex nyungc nyei mienh buoqc zaangc naaiv, daaih gapv jienv caangh laangh, dongh hnyouv, qam jaang hnamv doic nyei jauv. Hnangv gaax mv gaengh maaih jiex nor, dongh mv nzunc mbuo nyei daauh nzunc benx mbuo nyei ประวัติศาสตร์. Tov mbuo yietc zungv yiem ih hnoi jiex mingh dongh duqv daaih wuov deix caux mv duqv daaih wuov deix yaac, tov mbuo ih hnoi jiex mingh mbuo zuqc goiv hnyouv, yienc hnyouv, zorc hnyouv. Mbuo mv duqv dorh mbuo buoqc zaangc daaih nqaeqv, nqaeqv mienh nqaeqv muoz, nqaeqv cien nqaeqv ceqv, daaih zoux win zoux wangv, hemx jaax hemx doic. Mbuo zuqc hnamv doic, zoux nyungc zuqc hnamv. Mbuo lungh ndiev mienh ganh naaiv mv maaih dauh ganh ganh haih yiem. Ih zanc mbuo ginv dauh naaiv maaih lui maaih houx zuqv maaih heh dangc jienv naaiv, mbuo gorngv mbuo ganh haih zoux nyei. Se gorngv maiv maaih mienh tengx mbuo zoux deix ga'naaiv bun mbuo nor, mbuo daaih maiv houx zuqv wuov, ginv dauh zungv qaqv wuov. Liuz nor, ih zanc naaiv gorngv mbuo duqv yietc norm mba'biei, maaih janx tengx mbuo japv yietc norm mba'biei naaiv, mbuo gorngv zuqc longc ziex dauh mienh. Ninh mbuo hnamv zoux hniev nyei mienh, zoux njiuv nyei mienh, zoux zaqv zoux baaic nyei mienh, zoux zaangc nyei mienh, camv nyei cingx daaih tengx mbuo fioux duqv yietc norm m'nqorngv cuotv daaih nzueic. Mbuo naaiv oix zuqc dongh hnyouv. Mbuo ganh nduqc dauh naaic mbuo mv haih zoux hnyouv. Se gorngv mbuo ganh nduqc dauh mbuo haih yiem haih nyanc nor, yie lorz norm dorngx domh geh maeng yie daaih bun mbuo yiem jienv wuov, gomv norm biauv bun mbuo yiem jienv wuov. Yie mangc gaax mbuo yiem duqv mbu'ziex hnoi, mbuo mingh haaix lorz nyanc lorz haaix hopv, mbuo mingh haaix lorz houx zuqv. Mbuo daaih naaiv haaix daaih naaiv yaac weic zuqc maaih ziex dauh ziex nyungc nyei janx tengx jienv mbuo zoux cingx daaih daaih caux dorh mbuo daaih. Mbuo ziangh ga'naaiv daaih. Hnangv naaic yiem ih hnoi jiex mingh dongh mbuo daaih wuov deix caux mv daaih wuov deix yaac oix mbuo zuqc goiv hnyouv, zorc hnyouv. Mbuo ziouc duon mv oix, mv baac zuqc wuotv hnyouv daaih ei. Domh nzoih oix zuqc laanh hnamv laanh aqv. Maaih hnyouv mbuo zuqc tengx doic. Mbuo mienh naaiv zien zien faam-mueic zeix mbuo daaih naaiv zoux nyungc, zeix daaih tengx doic. Maiv maaih dauh dauh ganh haih zoux nzengc deic nyungc, cingx daaih ninh oix zuqc zeix camv dauh nyei daaih, meih tengx yie tengx meih. Yaac ih hnoi jiex mingh nor mbuo hnangv nor, oix zuqc dauh dauh hnamv doic tengx doic. Liuz jiex daaih ih zanc naaiv yie maaih diuc jauv yie maaih norm buo yaangh. Mbuo mv dongh hnyouv nyei jauv naaic maaih norm buo yangh, dongh mbuo biaux deic-bung daaih naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv heuc mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh. Mbuo biaux cuotv Aa^me^li^gaa deic-bung daaih naaiv, mbuo haiz yaauc gorx fai? Maaih deix ndortv njiec Janx-Laauv deic-bung dongh doh naaic naaic wuov deix wuov, mbuo mv haih korv-lienh ninh mbuo fai hnangv nor? Naaic weic laaix haaix nyungc? Zinh ndaangc weic laaix ndeic wuov Su^paan^ni^wong. Su^paan^ni^wong mingh diuc Janx-Wietc^naam daaih caux jienv ninh mbuo bieqc daaih gorqv mbuo deic-bung. Mbuo cingx daaih maaih yiemc cingx daaih baeqv cuotv naaiv daaih. Mbuo mv deix weic wuov ziangh hoc longx, weic maengc longx deix mbuo duqv cuotv daaih ga'naaiv daaih. Dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Liuz wuov, loz-hnoi mv buatc jiex, mv maaih jiex cie, mv haih niouv jiex yaac duqv daaih niouv aqv. Biauv haaix kuh yiem yaac, haaix hlo haaix kuh yiem yaac duqv daaih yiem liuz aqv. Mbuo mv deix weic longx mi'aqv. Dongh ninh mbuo yiem njiec Janx-Laauv deix ni, maaih ziex dorn haaix mbuo naaic za'naaiv kouv nyei, mbuo nyei mienh mbuo, mbuo nyei gaanv daaih mbuo haaix dauh yaac maaih mienh maaih mbuox yiem Janx-Laauv deic-bung nyei. Mbuo zuqc hnamv taux naaic, zoux hnyouv weic zuqc mbuo mv dongh hnyouv, zinh ndaangc Janx-Laauv mv dongh hnyouv, nzaeng jei zoux, nzaeng fouv zoux, nzaeng hungh zoux. Meih nzaeng nyei nzaeng nyei hnangv nor nzaeng daaih, m'dauh mingh lorz Janx-Wietc^naam, mingh lorz Ho Chi Minh daaih cingx daaih zorqv mbuo mborqv cuotv daaih, mbuo deix mborqv duqv horpc aqv. Ih zanc maaih yiem jiex deix ziex dorn mbuo mienh mbuo doh naaic nyei Janx-Laauv deic-bung, dongh norm buo yangh naaiv cingx daaih, mbuo cingx daaih zuqc domh nzoih dongh hnyouv, hnamv doic tengx doic. Cingx daaih joux zoux jiex norm wuic daaih, se kaux bangc maaih mbuo yietc zungv ziex dauh yaac mv haih henv nzengc mbuox gorngv yaac mv haih gorngv. Mv baac yie tov laengz zingh jiex mbuo dongh wuov jatv norm wuic nyei mienh, deix กรรมการ โดยเฉพาะ Frank mbuo caux dauh youz Kouv Buv mbuo caux jienv mbuo ziex dauh ziex norm สมาคม nyei mienh, Susan mbuo gorngv nzengc aqv, camv nyei lorqc. Dongh mbuo deix yie hnamv daaih mbuo daaih deix naaiv dauh dauh maaih hnyouv hnamv oix tengx mienh tengx muoz, oix tengx doic nyei, mbuo siec daaih duqv taux naaiv daaih guangc ziangh hoc guangc gong, daaih taux naaiv daaih yiem naaiv jiex mingh, mbuo se oix zuqc zoix jaa aengx hnamv, aengx zoix jaa hnamv jienv mingh tengx doic nyei jauv. Haaix nyungc nyei jauv daaih yie mingh hnoi mbuo jiex mingh, mbuo haih goiv hnyouv deix nor, mbuo se wuonv hnyouv daaih tengx jienv. Zaaix deix mbiaauc deix yaac ziepc norm maaih zoux norm nyaux yaac nyaux aqv. Se domh nzoih hnamv deix doic tengx deix doic oc. Laengz zingh mbuo mienh lunx mienh, yie mbuo yiem อนาคต naaic tov faaux mbuo mienh lunx mienh deix, yie mbuo maaih ziex dauh lunx nyei. Yie mbuo mv deix aqv, wuov nzangv mingh lamh daaih taux ndoqv hlen aqv. Mv lauh yie mbuo nzangv taux ndoqv hlen, yie mbuo dingh aqv. Mbuo faaux bun mbuo dongh wuov lunx deix deix wuov, corc se leih ndoqv hlen go nyei deix wuov oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Laengz zingh. Ih hnoi daaih tov zipv taux US Indian Friendship Network nyei Secretary oc, la'buo Nanv Banv Mienh, Tommy Saipan, Bienh Wuonh Ziuh, tov mbuo mbuo zipv Bienh Wuonh Ziuh. Laengz zingh. Yie longc hnyouv duqv buangh mbuo ziex dauh daaih naaiv houc yie mbuo. Yie tov gorngv Ang^gitv waac naaic liuz, yie aengx gorngv mbuo Mienh waac nqa'haav oc. Good morning, everyone. Domh nzoih longx. Happy to see everyone here. My name is Tom Wuonh Ziuh Saipan. I'm a secretary for US Indian Friendship Network. We are here today because we are passionate about serving our Iu-Mien community. Right? Yes. And we will do our best. Today I'm going to talk about four things. I'm going to share with you guys four things. First one, our top mission. Second, our accomplishment and success. Third, our sponsorship and support. And fourth, our biggest challenge. We have many organizations here today, including those from Oregon and Washington. Welcome. Please give them another hand, big hand of applause. We have come a long way. We were poor refugees back in the 80s. Now we are still poor, but we have freedoms. Sky is the limit. Our common goal is to be united as one Iu-Mien in America. Okay, our top mission is to build trusting relationship with Iu-Mien people locally and internationally to preserve our language and identity. Second, our accomplishment and success. Our first accomplishment was the Iu-Mien language contest. We had 9 or 10 contestants from fifth graders to high school. It turned out pretty good. Our second accomplishment, we have a team that write books and publish all Iu-Mien books, modern and traditional. We donate these books to our Iu-Mien community and to those interested in learning our Iu-Mien language and culture. Okay, our first fundraising was a success. We made good profit. Our silver coin collections was also a success. We made some profits. Third, sponsorship and support. We have sponsored other organizations here locally and abroad. We co-hosted, we co-sponsored with SIMA for the International Beauty Pageant Contest in Thailand in the beginning of this year. We have provided financial support to Iu-Mien in Laos, Mungv Sing, Namtha, to help build water pipes so that three Iu-Mien villages can have clean water. Recently, we sent financial assistance to Mr. Wen Bung in Mungv Sing, Laos, to help start school, teaching our Iu-Mien kids our modern language and Chinese. We have also provided financial support to Iu-Mien in Phayao, Thailand, for natural disasters, flooding victims, five deaths. Currently, we team up with a Mien lady in Thailand named Zeu Liu Yang. She will help lead the modern Iu-Mien language in folk songs, translate with Thai, Mien, and Chinese translations, like subtitles on videos. Finally, what is our biggest challenge? Two, we have two biggest challenge. Our volunteers, our group is the whole three states. We have members in California, Oregon, and Washington. But locally, when we have big events, we don't have enough volunteers. That's our biggest challenge. Our members live in different cities and states. Finding donors and business sponsorship is also a challenge. And we don't have government funding as well. Okay, thank you. From now on, I'll speak Mien. Tov gorngv Mienh waac oc. Tov faan benx Mienh waac naaiv maaih mienh camv gox baan deix mbuo maiv haih duqv jaaix. Da'yietv, yie mbuo nyei fiem-feix, yie mbuo nyei mission, hnangv oix caux jienv ziex jauv Iu-Mienh gapv qaqv gapv za'eix, tengx siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh waac, mbuo nyei mienh wuonh huaax, tengx jienv horpc fiem dongh eix, benx yietc jauv Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv. Da'nyeic, gorngv taux accomplishment and success, gorngv taux banh zeic nyei jauv, zoux duqv wangc nyei jauv. Yie mbuo nyei da'yietv banh zeic se saaix Iu-Mienh waac zoux duqv ok nyei. Maaih 60 dauh horqc saeng fu'jueiv daaih saaix mbuo Iu-Mienh waac yiem Myron Johnson ba'jangx naaiv, zoux duqv longx, zoux duqv yaauc. Da'nyeic banh zeic, yie mbuo maaih jauv gox baan yie mbuo corc haih Zong Guoqv zaangc, tengx fiev sou, tengx mingh lorz sou maaiz daaih fongc horc bun mbuo nyei Iu-Mienh community, dorh mingh doqc hoqc mbuo mienh waac, dorh mingh hoqc benx mbuo nyei culture. Yie mbuo nyei daauh nzunc koi wuic lorz zinh nyaanh jauv zoux duqv wangc maaih leiz. Yie mbuo zoux duqv Iu-Mienh nyaanh zinh nyaanh mang maaiz cuotv bun mienh dorh mingh siou liouh mangc, yaac zoux duqv wangc yaac maaih leiz. Da'faam, gorngv taux sponsorship support nyei jauv, mbuo mienh waac gorngv caux siouv ziouc weic. Yie mbuo cuotv fim maaih tengx taux mbuo buonv-deic mienh, yaac maaih tengx taux nyeic guoqv mienh. Yie mbuo caux jienv sim maah, fungx Meiv Guoqv Iu-Mienh siec nzueic mingh saaix yiem wuov Taiv Guoqv. Yie mbuo yaac duqv tengx taux Laauh Guoqv Iu-Mienh, tengx borqv wuom-torx, zaeng wuom bun taux buo laangz nyei Iu-Mienh. Yie mbuo yaac aengx fungx zinh nyaanh mingh mungv sing bun taux wuonh buv fin-saeng, tengx njaaux mbuo ih jaax Iu-Mienh sou yiem Laauh Guoqv. Yaac maaih tengx taux Taiv Guoqv Iu-Mienh ndortv naanc zuqc wuom yiemx biauv mbaang, maaih mienh daic liuz biaa dauh. Siang-siang naaiv aengx fungx zinh nyaanh mingh Taiv Guoqv bun taux Zeuz Liuz Hiaang tengx fiev, tengx box jangv mbuo ih jaax Iu-Mienh nzung. Ih zanc se maaih Laauh Guoqv caux Taiv Guoqv Iu-Mienh domh nzoih tengx jienv mbuo liepc, tengx jienv mbuo zorng mbuo naaiv norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Da'feix cuotv haic, mbuo nyei biggest challenge weic gorngv aqc jiex nyei jauv. Yie mbuo zoux deix jauv naaiv aqc jiex haaix nyungc? Aqc jiex se aqc duqv lorz duqv volunteer, lorz duqv mienh daaih tengx taux daauh. Mbuo hiuv duqv haaix dauh bieqc tengx taux mbuo. Zeuz Fuc Buv zoux mbuo nyei domh qaqv diqc daanx mbungv yiem naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Tov laengz zingh muoz-doic gorx-youz yietc zungv domh nzoih tengx jienv orn nor. Gorngv nzengc mbuo naaiv, yie Bienh Wuonh Ziuh Torng Mingh zoux zuqc secretary yiem naaiv US Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Yie mbuox heuc Leiz Meix Zanc Zeiv Li oc. Leiz mv baac Meix Zanc Zeiv Li oc. Leiz Meix Zanc hnangv. Nduov tov Meix Zanc naaiv mbuo gorngv nyei jauv oc, mv deix naaiv tov meih mbuo maaiz buoz zengc zipv daux naaiv Liemh Gaax oc, Muangx Zoih Sai-Paan, ninh zoux executive director oc. Tov mbuo maaiz buoz. Hi, yie Muangx Zoih, yie Muangx Zoih Sai-Paan. Yie zoux wuov Liemh Gaax nyei Lao Iu-Mien Culture Association Executive Director. Longx hnyouv haic meih mbuo ih hnoi bun yie mbuo yiem naaiv gorngv deix waac, okay? Nyei mienh yaac mv yaac yie yiem naaiv yungz daaih. Liuz mv nangc haih gorngv mienh waac, so tov suix, okay? Yie gorngv deix wuov Janx-Ba'gau waac, okay? So mbuo nyei wuov Liemh Gaax naaic, 1982 naaic ninh mbuo Liemh Gaax naaic first established oc. Aengx liuz 1996 ninh mbuo maaiz ndau, 1 acre. Norm ndau naaic ninh mbuo maaiz daaih liuz, wuov 2003 ninh mbuo gapv zuqc yie mbuo nyei Iu-Mien Community Center. And then wuov 2008 ninh mbuo aengx gong yie mbuo wuov First United States naaiv King Pond Light Temple. Yie mbuo nyei accomplishment naaic, maaiz ndau naaic liuz aengx gong naaic, gong wuov temple caux aengx gong wuov Iu-Mien Community Center wuov naaic. Center hungh gaengh baac mv baac wuov naaic yie mbuo zuqc nongc longh oc. Yie mbuo accomplishment naaic wuov deix i norm longh naaic yie mbuo mv maaih longh aqv, pay ndutv mi'aqv. So yie mbuo naaic wuov ndau caux wuov biauv, mbuo nyei center caux yie mbuo temple naaic, naaic daaih yie mbuo nyei Iu-Mien community mbuo mv own haaix dauh kungx. So naaic yie mbuo nyei, I think yie mbuo nyei proudest accomplishment. And another accomplishment daaih hnangv mbuo yietc zungv yiem naaiv, accomplishment naaic wuov naaic liemh ganh naaic since ninh mbuo come together naaic ninh mbuo daaih maaih everybody daaih volunteer hnangv oc. Caux ih hnoi naaic everybody yaac volunteer. Yie yiem naaiv yaac volunteer. Haaix dauh ninh mbuo always volunteer hnangv oc. So, and wuov 1997 ninh mbuo zoux Iu-Mien Scholarship Fund. And caux ih zanc naaic ninh mbuo award ninh mbuo wuov doqc sou high school zouv wuov ninh mbuo mingh college, ninh mbuo apply scholarship. Since 1997 caux ih zanc, ninh mbuo, yie mbuo award 180 students mi'aqv. And then I think one more accomplishment, two more accomplishments that we have, that yie oix share naaic. Yie mbuo duqv an award program, yie mbuo duqv norm program heuc Hidden Gem. Duqv deix nyaanh daaih, Janx bun deix nyaanh daaih bun yie mbuo recognize, award ninh mbuo haaix dauh fu'jueiv caux mienh gox mienh ninh mbuo haaix dauh haih ninh mbuo nyei role, ninh mbuo dedication, commitment to preserving mbuo nyei culture oc. Ninh mbuo, yie mbuo award ninh mbuo haaix dauh haih baaux nzung, ninh mbuo haih congx mbuo nyei mienh nyei lai-hnaangx, ninh mbuo haaix dauh haih daengc, ninh mbuo haaix dauh yaac haih zoux mbuo nyei, hnangv gorngv taux mbuo nyei story, folklore story, fai gorngv taux mbuo nyei ganh nyei jauv, caux naaiv deic-bung nyei jauv. And then lastly is yie mbuo nyei wuov King Pond Festival. Yie mbuo Bienh Hungh Hnoi naaic, norm year naaic yie mbuo celebrate 27 year. Horpc zuqc 29 mv baac wuov maaih COVID daaih mv maaih, yie mbuo mv zoux for i hnyangx oc. And so ih zanc yie mbuo 27 year yie mbuo zoux King Pond Festival. And dongh wuov September 21st, วันเสาร์ wuov, ninh mbuo haaix dauh haih mingh nor caux yie mbuo celebrate naaic yie mbuo nyei zoux yie mbuo nyei 27 year, okay? Yiem wuov Oakland wuov. And then gorngv taux mbuo nyei struggle, mbuo nyei challenges naaic daaih hnangv Tommy gorngv, wuov liemh ganh naaic ninh first start naaic wuov ninh mbuo zorqv mbuo nyei naaic Bay Area zoux eight district. Wuov district wuov naaic maaih i buo dauh fai biei dauh district leader oc. Mv deix hnoi naaic, I think yie mbuo struggle deix nyei oc. Gox wuov deix ninh mbuo yaac zoux lauh aqv. Lunx wuov deix ninh mbuo mv nangc hiuv fai sometimes naaic ninh mbuo yaac mv nangc, maybe mv oix yiem, mv oix zoux lauh oc. So mv deix naaic yie mbuo nyei district leadership yie mbuo yaac struggle deix nyei. And then aengx gorngv taux yie mbuo nyei wuov struggle wuov naaic yie mbuo nyei women's leadership. I think, I feel like mbuo nyei ih zanc naaic mbuo evolve nyei oc. And as we evolve, sometimes mbuo zuqc change deix, mbuo zuqc tiuv deix, mbuo zoux nyungc naaic mbuo zuqc tiuv deix nyei oc. And so yie mbuo ih zanc naaic yie mbuo mv gaengh maaih women leadership. Yie mbuo struggling to find the right platform for women's role. So that's one of the challenges we're having today. So thank you. I hope I did a good enough job for everyone to understand. Okay, longx hnyouv meih mbuo gorngv deix hnangv, yie mv haih gorngv mienh waac, hopefully meih mbuo understand yie gorngv deix. Laengz zingh naaiv muonz wuov, ninh gorngv hnangv ninh gorngv nor, ninh yiem naaiv nyeic guoqv bung cuotv seix, mv baac ninh haih zuotc duqv mbuo mienh waac daaih gorngv oc. Nduov wuov aengx taux naaiv jiex mingh wuov tov meih mbuo yietc zungv mbaix dangh buoz zipv dangh wuov Northern nyei Sacramento Iu-Mienh nyei community leader oc, wuov Gauv Buv Sai Gorngv. Nduov wuov, za'gorngv dien, paan dien, yie mbuo naaiv Highland maaih cin lengh mienh gapv jienv maaih mbuo jouh doz nyei, Tin-Hungh nyei, nduov wuov mbuo zaangc ong-taaix nyei yietc zungv. Yie mbuo gunv zoux hnangv Aa^me^li^gaa nyei doz-leiz gunv nor, ninh heuc maaih jauv ngaangh ziouv, ninh heuc executive team. Liuz jiex daaih aengx maaih jauv judicial team, aengx maaih jauv legislative team. Yie mbuo zoux benx hnangv nor daaih, naaiv mbaanc jauv naaic se weic zuqc ninh zoux gong. Liuz nor, aengx jiex daaih maaih jauv se ninh corc, da'faam jauv se ninh paaiv sic. Hnangv gorngv mbuo, nduov wuov, laangz zong mienh mv horpc ni, maaih haaix nyungc ni, mbuo ganh gorngv ndaangc. Mbuo gorngv ndaangc liuz gengh mv horpc wuov zanc, se binc mbuo mingh caux janx gorngv, baac zuqc hengx hengx deix gorngv mbuo, mbuo ganh nyei mienh oc. Naaiv yie mbuo plan hnangv nor, aengx nyeic zungv daaih gorngv dien mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh joux waac taux Aa^me^li^gaa deic-bung daaih nor nzaeng tengx zanc aqv. Mbuo loz-hnoi Janx-Kaeqv heuc mbuo heuc Yaux Zoux nor. Mbuo naaiv benx Janx-Kaeqv deic-bung nyei, heuc Mbong Zaangc fai nduov wuov, Janx-Taiv heuc ชนกลุ่มน้อย nor. Liuz nor, mbuo naaic benx mbuo baeqc fingx. Joux waac daaih mv guangc, mbuo nyei mienh joux waac Yaux, Yaux naaic, Yaux Zoux daaih longc jiex nyei jiex. Mbuo yiem naaiv deic-bung mangc gaax ih zanc mbuo zuqc hnangv haaix nor heuc. Gorngv mienh nduqc joux nor, mbuo ganh heuc mbuo ganh nyei doic nor heuc duqv nyei. Gorngv mbuo mbuox dieh fingx nor, tov mbuo mv duqv heuc. Weic zuqc yie oix mbuo tov mbuo duqv heuc weic zuqc mienh naaic benx zuqc Janx-Paa^maa naaic heuc Myanmar, Janx-Kaeqv waac ninh mbuo heuc Mienv Dienh naaic. Liuz mbuo yie gorngv mienh naaic, ninh mbuo mv sienx mbuo gunv buangh Janx-Kaeqv. Ninh yietv naaic taux meih hiuv, ninh gorngv mienh naaic, o, meih Paa^maa naaic gorngv. Paa^maa naaic se ninh mbuo leiz-fingx doqc, ninh mbuo mienh yietc ciouv. Liuz nor, mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv, Iu joux zaangc norm zaangc naaic, Mao Zedong naaic, ninh bun daaih. Mao Zedong bun daaih, ninh zinh ndaangc loz-hnoi mbuo gorngv mbuo mienh naaiv juv nziaamv naaic, dorh mbuo mienh naaic mingh beiv benx juv, ninh maiv oix. Ninh gorngv mbuo naaiv mienh longx mienh, mienh nzueic mienh naaic. Ninh heuc nduov wuov nzueic jiex fingx mienh naaic. Ninh cingx daaih dorh ninh norm zaangc naaic, hnangv deix mbuo gorngv diamond nor, mv baac beiv taux hungh, benx zuqc mbuo mienh loz-hnoi gorngv maaih hungh douh. Ninh dorh joux waac daaih 王字旁, an jienv sai zanc mbuo gorngv longc norm zaangc. Ih hnoi yie daaih se nduov wuov gorngv deix i diuc jauv, maaih camv diuc nyei lorqc, mv baac se bun jiex dauh gorngv deix. Liuz nor yie gorngv se gorngv taux yie mbuo naaiv Highland nyei hnangv haaix nor tongx zuangx nyei jauv. Liuz yie mbuo zoux hnangv, hnyangx zoux hnangv zoux daaih, yie mbuo dorh deix nyaanh daaih tengx laangz zong mienh, mienh ndortv naanc ni, maiv ziangh hoc nzuonx jieqv ni, yie mbuo dorh deix nyaanh mingh tengx. Haaix dauh za'gengh mv maaih cong, oix zuqc longc, tengx mbuo สมาคม gaav dorh mingh longc liuz dorh nzuonx deix jauv. Bou daaih lomh nzoih hoqc yaac fu-sux taux mbuo Iu-Mienh. Yie mv hnamv taux gorngv yie mbuo haih maaih qangx fai daaih gorngv waac, mv baac laengz zingh taux naaiv ndau gauv ninh maiv mangc faix yie mbuo benx muoz-doic, benx mbuo Iu-Mienh muoz-doic, ninh yaac bun qangx yie mbuo fai daaih gorngv waac. Nor yie yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc gorngv haaix nyungc oc. Yie sienx gorngv meih mbuo muoz-doic zungv gorngv taux Iu-Mienh. Yie hnamv daaih Iu-Mienh se mbuo maiv haih biaux mv ndutv mbuo benx Iu-Mienh. Mv gunv gorngv haaix nyungc, yie mv gorngv taux gorngv mbuo Sa'jeiv nyei jauv. Sa'jeiv jauv se yietc norm biauv ganh maaih yietc buonc mienh, yietc buonc mienh ganh maaih yietc buonc mienh nyei leiz oc. Nor mbuo bieqc taux naaiv norm biauv yaac mbuo buatc taux naaiv norm biauv zong mienh yaac naaiv norm lengc nyei. Nor mbuo mv haih dorh yietc buonc mienh, buonc mienh nyei jaa-dingh dorh daaih haih beiv duqv. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo benx Iu-Mienh naaiv, mbuo nyei nziang-fei naaiv, mbuo mv haih zorqv mv cuotv. Dongh liouc yiem mbuo nyei sin, liouc yiem mbuo nyei orv, liouc yiem mbuo nyei mbungv gu'nyuoz nyei, mbuo benx Iu-Mienh nyei nziang-fei naaiv, mbuo mv haih zorqv mv cuotv. Nor ih hnoi yiem naaiv se weic mbuo Iu-Mienh oc. Nor yie oix laengz zingh taux mbuo nyei Iu-Mienh nyei ong-taaix nyei mbu'ziex cin doic daaih, mbuo yaac mv duqv, mbuo mv duqv jangx taux, mbuo yaac mv duqv lorz duqv buatc aqv. Mv baac mbuo benx mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei nziaamv-fei, mbuo yaac benx ong-taaix ngaeqv nyei fangx zeiv, benx ninh mbuo nyei nyungc zeiv yiem, mbuo duqv siou liouh daaih taux mbuo nyei maengc. Naaiv yie buatc jienv jiex oc. Yie laengz zingh, da'yietv yie laengz zingh taux naaiv guei zoih mbuo nyei domh bieiv zeiv, caux naaiv Fuqv Buv, ninh mbuo yiem Auckland, mbuo i laanh yie buatc benx nyungc zeiv longx haic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, weic jiex buatc ninh mbuo nyei nyungc, ninh mbuo mv ginv taux gorngv haaix nyungc aqc bun ninh mbuo, haaix nyungc kouv bun ninh mbuo, haaix nyungc oix zuqc njiec buonv hniev bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo za'gengh longc hnyouv haic tengx mbuo Iu-Mienh. Naaiv yie oix laengz zingh mbuo lomh nzoih mbaeqc buoz bun naaiv Zeuz Guei Zoih caux Gueix Zeuz naaiv Fuqv Buv oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv taux meih mbuo yietc zuangx mienh muoz. Yie aengx oix laengz zingh taux yietc laanh dongh benx yie nyei gorx, yie taaih ninh camv nyei. Yie mbuo duqv juangc jienv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc juangc yiem. Maaih naaiv Zeuz Gauv Jiem ninh domh mienh mbuox yie Yauh Zoih, Zeuz Yauh Zoih caux jienv nyei nyaam, ninh mbuo juov mengh. Yie oix laengz zingh ninh mbuo i hmuangv, yie buatc mv gunv ninh mbuo yiem haaix, da'faanh Iu-Mienh maaih, Iu-Mienh maaih wuic, gorngv taux Iu-Mienh nyei jauv ninh mbuo yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Ninh mbuo yaac benx da'yietv doix mienh daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, benx za'gengh ninh mbuo gengh benx mbuo hnangv mbuo nyei domh mienh nor. Yie longx hnyouv haic ninh mbuo i hmuangv, mbuo mbaeqc buoz zipv nduov i hmuangv oc. Laengz zingh camv oc. Jiex mingh yie yaac mv haih gorngv nzengc ganh deix oc. Mv baac lengc jeiv nyei hnoi yie aengx oix laengz zingh taux naaiv Cengx, Sengx mbuo i hmuangv duqv yiem Faatv Guoqv daaih taux mbuo nyei mbu'ndongx naaiv. Naaiv se mv zeiz gorngv benx caqv-bouc. Naaiv se mbuo ong-taaix ngaeqv liuc leiz ziangx nyei gong-bou, bun ninh mbuo mingh yaac benx yietc laanh naaiv mbuo nyei domh ziouv nyei fun oc, Jauv-Laaix nyei fun. Naaiv yaac benx yietc nyungc naaiv mbuo buatc taux mbuo mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc la'guaih caqv-bouc haih duqv daaih. Se nyungc-nyungc liuc leiz dongh mbuo mv zungv hnamv taux, dongh gem jienv mbuo nyei, dongh mbuo nyei ong-taaix ngaeqv duqv liuc leiz ziangx nyei, haih ih hnoi duqv daaih buangh nor, yie a'hneiv haic, mbuo i hmuangv oc, nduov cengx aqv. Nor yie gan nzunc mienh buonc naaiv, yie mv maaih haaix nyungc yie oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh maaih haaix nyungc gauh jienv jiex, se mbuo Iu-Mienh nyei fingx naaiv se jienv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maiv siou liouh mbuo Iu-Mienh nyei waac nor, mbuo maaih Iu-Mienh fingx mv baac nza'heix mbuo dieh hnoi mbuo lorz mv buatc, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo benx Iu-Mienh. Nor yie oix tov taux zien hnamv nyei muoz-doic, maiv gunv gorngv mbuo nyei biauv hlo fai biauv faix, mbuo maaih hmuangv doic camv fai hmuangv doic zoqc, maiv longc jienv, longc jienv mbuo lomh nzoih benx muoz-doic, benx Iu-Mienh doic fingx naaiv, mbuo qiemx zuqc siou liouh mbuo nyei waac. Siou liouh waac cingx daaih haih siou liouh mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic. Siou liouh mbuo gueic jei leiz-nyeic, mbuo cingx haih siou liouh mbuo nyei buoqc zaangc muoz-douh. Siou liouh mbuo buoqc zaangc muoz-douh, mienh cingx daaih zieqv duqv mbuo. Mbuo cingx daaih haih siou liouh mbuo nyei zorng-zuqv oc. Mbuo duqv siou liouh mbuo zorng-zuqv, mbuo cingx daaih bun haih hinc aengv mbuo Iu-Mienh njang-laangc. Yie tov laengz zingh camv taux meih mbuo benx bieiv zeiv bun qangx yie gorngv joux waac. Hnangv naaiv yie tov laengz zingh meih mbuo gorngv njiec mbuo naaiv oc, laengz zingh. Nduov, jiex wuov nor horpc zuqc ninh mbuo yietc zungv gorngv liuz, hnoi yie taux yie gorngv orqc liuz nor, mv baac se nduov, yie laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nduov nyei. Da'yietv daaih yie tov laengz zingh taux Guei Zoih youz, zoux zuqc nyei youz diex caux jienv nduov nyei fuqv buv jien youz yaac nyei youz diex. Jiex daaih aengx caux nyei Frank, Saipan, liuz zuqc hnoi nor Tommy. Liuz caux jienv yietc zungv mbuo nyei executive team members, maiv gorngv yiem haaix norm dorngx oc, mbuo nyei se mbuo duqv dangc maaih ih zanc norm nduov nyei Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih. Daaih liuz lorqc nor, mbuo nyei se mbuo jiez gorn i hnyangx lungh ndiev lorqc mv baac se maiv gaengh zaih. Mbuo ih zanc aengx da'nqaang daaih oix caangh laangh taux mbuo siou liouh mbuo Iu-Mienh nyei jauv nor gengh longx haic aqv. Yie buatc aqv, wuov, mbuo mienh naaiv joux waac naaiv, mbuo loz-hnoi naaic se gorngv hnangv mbuo, mbuo yietc zungv lomh nzoih haih hnamv doic lorqc nor, mbuo longx ciouv mbuo yaac maaih norm deic-bung. Mbuo mienh mv zeiz zoqc. Janx-Kaeqv deic-bung maaih 2 laanv, 2 million mbuo mienh yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Yiem Vietnam deic-bung maaih 1 million, 1 laanv mbuo Iu-Mienh yiem Vietnam deic-bung. Mv baac weic zuqc naaiv mbuo mienh mv dongh hnyouv, meih zatv yie, yie zatv meih, meih mangc yie mv faaux mueic, yie mangc meih mv faaux mueic. Zoux gau nzunc hnoi nor, naaiv mienh naaiv se gorngv hnangv mbuo yietc fingx mienh mbuo ganh mangc mbuo ganh mv faaux mueic nor, da'nyeic fingx aeqv, daaih nduov nyei gauh yietc faaux daaih coc hungv nduov mbuo. Nduov mbuo nzunc hnoi nor caeqv doic, lomh nzoih bun nzaanx doic aqv. Hnangv mbuo yietc biauv mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yietc biauv mienh aeqv, zuqc ciouv naaic naaic hnoi auv caux nqox hnoi mborqv jienv jaax yiem, nzaeng jienv jaax yiem nor, ga'nyiec mienh nduov gauh yietc faaux mangc mbuo mv faaux mueic. Nduov gauh yietc faaux daaih nduov mbuo, gauh yietc faaux nduov mbuo, bun mbuo caeqv doic caeqv i hmuangv, nduov nyei leih doic hnangv nor naaic. Aeqv, hnangv nor jiex daaih, mbuo mienh naaiv se gorngv hnangv mbuo loz-hnoi naaic mbuo dongh hnyouv deix, horpc fiem dongh eix deix, lorqc nor mbuo yaac corc longx ciouv mbuo maaih norm deic-bung. Mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung zoux gau mbuo laaix mbuo, mbuo nyei ziouc ciouv naaic naaic zoux gau mbuo maiv haih juangc doic yiem. Daaih liuz nzunc hnoi mbuo aengx biaux njiec Vietnam deic-bung mingh, maaih deix yiem gau Vietnam deic-bung yaac yiem mv duqv, aengx da'nqaang nzuonx Janx-Kaeqv deic-bung yaac maaih. Maaih deix mbuo mv deix naaiv mbuo biaux njiec Janx-Laauv deic-bung. Njiec Janx-Laauv deic-bung daaih, laaix Janx-Laauv deic-bung yaac daaih aengx mborqv jaax, mborqv jaax daaih liuz nzunc hnoi lorqc nor, wuov deix wuov nyei mbuo mienh jiez gorn zoux baeng, jiez gorn zoux baeng, dongh naaic 1963, 63, 64 hnyangx, 1963, 1964, around that time. Mbuo mienh jiez gorn zoux baeng, daaih mbuo ganh mienh aengx mangc mbuo ganh mienh mv faaux mueic. Hnamv jienv oix zoux mengh dauh bun Janx mangc, gorngv mbuo mienh naaiv maaih hiaang-hienv haic, mbuo mienh naaiv maaih hatc maaz haic. Aeqv, zorqv mbuo ganh mienh daaih nzaaux yaang, zorqv ganh mienh daaih mborqv, dorngc deix yaac mborqv, dorngc deix yaac mborqv. Zoux gau mbuo mienh aengx yiem naaic wuov nyei Janx-Laauv deic-bung maaih deix baav yiem mv duqv aqv. Juv siec hnyangx nyei ziangh hoc bei, mv baac buatc mbuo ganh mienh mbuo zoux baeng wuov deix wuov, hoic mbuo ganh mienh, mborqv mbuo ganh mienh, mborqv baeqc fingx mienh deix naaic, yie gengh mangc buatc mbuo nyei, yie fu'jueiv faix nyei mv baac mangc buatc gengh buatc korv-lienh nyei. Mv baac laaix deic-bung waaic daaih liuz, hnoi mbuo ih zanc mbuo biaux taux naaiv deic-bung daaih, mbuo mv deix weic daaih za'gengh mbuo hnangv janx nor lucky. Mbuo jiex daaih nyei jauv mbuo mv haih goiv wuov nzuonx aqv, mv baac we take it as a lessons to learn. Mbuo jiex daaih nyei jauv mbuo mv haih zorqv nzuonx aqv, mv baac mbuo zuqc hnamv taux gorngv mbuo dorngc haaix diuc, mbuo zoux nyungc dorngc, mbuo zuqc hoqc da'nqaang goiv bun mbuo nyei hnyouv zuqc hnamv nzuonx, zuqc lorz doic, meih zuqc hnamv yie, hnamv meih. Wuov, sienx fim nyei jauv, haaix dauh haiz sienx nyungc, mbuo haiz gorngv haaix nyungc gauh longx, haih tengx duqv mbuo, mbuo gunv sienx nyungc benx nyungc. Yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei jauv tengx yie mbuo, yie mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei mbuo sienx ziepc yiem wuov deix yaac mv benx nyungc. Sienx loz-hnoi nyei zuqc zaangc mv benx nyungc. Mbuo Iu-Mienh deix Iu-Mienh, mbuo zuqc lomh nzoih meih hnamv yie hnamv meih, meih tengx yie tengx meih, maaih nyungc yaac zuqc lomh nzoih wuov nyei tengx doic. Mv duqv gorngv meih aengx sienx Tin-Hungh aqv, yie mv oix mingh mangc meih aqv. Meih aengx sienx ziepc yiem aqv, yie mv oix mingh buatc meih aqv. Meih aengx sienx loz-hnoi jauv aqv, wuov nyei yie mv oix mingh meih naaic aqv. Mv duqv hnangv nor, tov mbuo mienh muoz-doic, zuqc lomh nzoih hnamv doic. Mbuo se haih yietc zungv lungh ndiev. Se gorngv hnamv mbuo mv hnamv doic nor, mbuo mv deix mienh naaiv, 50 hnyangx nyei dorngx maiv maaih mbuo mienh loh, mbuo doic. Yie tov gorngv jienv ziex mbuox meih mbuo, se gorngv hnamv mbuo mv hnamv doic, mbuo mv siou liouh mbuo nyei waac lorqc haaix nor, naaiv 50 hnyangx jiex mingh maiv maaih mbuo mienh aqv. Ih zanc naaiv mbuo naaiv mienh naaiv zungv maaih deix zungv oix gorngv ganh mienh waac, kungx gorngv janx waac hnangv. Mbuo oix zuqc hoqc ganh zuqc janx waac nyei lorqc. Mv baac yiem mbuo ganh mienh dorngx nyei nor, mbuo oix zuqc gorngv mbuo mienh waac. Oix zuqc nduov nyei, bun mbuo mienh lunx mienh wuov deix oix zuqc hoqc jienv mingh, hoqc jienv mbuo nyei waac mingh, siou liouh jienv mbuo nyei waac mingh. Hnangv nor mbuo cingx daaih nduov nyei, maaih mbuo nyei nqa'haav hingv, hnoi lauh hnyangx ndaauv, 50 hnyangx, 100 hnyangx maaih mbuo mienh yiem naaiv bung nyei. Ih zanc naaiv mbuo taux naaiv mbuo duqv yiem, kuh yiem njien-youh, mbuo nyei mienh yaac za'gengh wuov duqv doqc sou hlang, duqv zoux gong longx, mbuo yaac gengh njormh hnyouv haic, mbuo gengh a'hneiv haic. Liuz nor mbuo zuqc hnamv da'nqaang mbuo nyei mienh yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung naaiv hungh jaa se wuov gorx-nqoi oc. Hungh jaa naaic mbuo yaac za'gengh tengx duqv baeqc fingx longx nyei. Janx-Taiv deic-bung yaac za'gengh wuov nyei gauh jauv-lon. Mbuo Janx-Laauv deic-bung nor gengh mbuo mienh laaix nqaang gauh fungc aqv. Da'liuz nor za'gengh mbuo mingh zoux nuv mingh taux mangc gengh buatc mangc duqv korv-lienh nyei. Jauv yaac kungx mbung, kungx kuotv wuov, ninh mbuo yaac maiv zoux. Janx-Laauv deic-bung caux Việt Nam deic-bung aqv, duqv norm ziangh hoc, duqv norm hnyangx ding jaax, mborqv jaax, ding jaax, duqv norm hnyangx, duqv norm hlaax. Mv baac ih zanc Việt Nam deic-bung mingh duqv go gauh fungc aqv. Jauv norm dorngx, norm laangh, norm laangh horngc, norm wuov, บ้านนอก, Janx-Laauv waac gorngv บ้านนอก, Mienh waac gorngv norm wuov cuotv ga'nyiec nyei, norm wuov gorngv zaangc nyei dorngx, ninh mbuo yaac gengh se zoux duqv yaac daaih jauv naaic. Hnangv naaic mbuo Janx-Laauv deic-bung za'gengh laaix nyei jauv naaiv mv zeiz hec hec nyei oc. Mbuo gengh maaih ziex dauh za'gengh oix zuqc dengv bieiv baeng gorngv gengh ndortv qaqv, ndortv zinh nyaanh caux jienv guangc ziangh hoc. Ndau wuov ziex nyungc nyei cingx daaih haih zoux duqv cuotv hnangv nor daaih ih hnoi. Yie ndau wuov bieqc nyungc, ndau wuov nyei mueiv, yaac cing seng caux naaiv gauv la'zoih ninh mbuo deix i dauh yaac gorngv jiex camv oc. Yie se oix gorngv deix taux gorngv taux mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ndau wuov mbuo gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, maaih leiz nyaiv nyei fai? Maaih nyei oc. Haaix nyungc buoqc zaangc yaac maaih leiz nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac maaih leiz nyaiv nyei, mv baac leiz se liepc ziangx leiz bun mbuo oix zuqc ei mbuo nyei leiz yangh longx dorh longx mbuo buoqc zaangc, gan longx mbuo buoqc zaangc. Mbuo mv zeiz zorqv naaiv mbuo nyei buoqc zaangc nyei leiz dorh daaih caux mbuo loz-hnoi mbuo zaangc ong-taaix, zaangc zong zong, zaangc mbuo loz nyei daaih naaic, mbuo dorh daaih aengx caeqv bun nqoi doic naaic, mbuo mv zoux naaiv. Mbuo zuqc jaa hnamv doic, mbuo zuqc jaa dongh hnyouv hnamv buoz. Mbuo Iu-Mienh naaiv joux waac naaiv mbuo yietc batv pai cuotv norm Iu hnangv. Maiv gunv mbuo sienx haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc dongh norm Iu. Mbuo daaih juangc jienv ceix mbuo Iu-Mienh nyei mbuox, ceix mbuo Iu-Mienh nyei mengh dauh. Gunv mbuo yiem haaix norm guoqv-jaa, mbuo oix zuqc maaih dongh hnyouv nyei jauv, zoux cuotv banh zeic nyei jauv. Da'yietv mbuo zuqc bun hungh jaa buatc mbuo. Nyeic zong daaih mbuo zuqc bun dieh fingx hiuv duqv gorngv mbuo naaiv benx Iu-Mienh. Mbuo mv baac maaih jaax-zinh nyei, gunv mbuo camv nyei zoqc oc. Gorngv taux deix mbuo Iu-Mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh caux mbuo mv gaengh sienx nyei mienh naaiv, da'yietc nyei, maaih tengx taux kungx mbuo guoqv zaangc nyei hnangv fai yaac maaih tengx taux ga'nyiec nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo se gorngv mbuo mangc lorz naaic, mbuo buatc ninh mbuo naaic maiv nzueic, yaac zorng-zuqv nyei jauv ninh mbuo yaac maiv nangc, maaih deix camv nyei yaac maiv nangc zorng, mv baac hnyouv nzueic nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv hnyouv jangv nyei, mbuo zuqc tengx cuotv ga'nyiec ziex norm guoqv-jaa. Zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, mbuo maiv camv, mv baac ndau wuov mingh tengx ziex bung nyei guoqv-jaa nyei oc. Liuz ndau wuov Taiv-Guoqv, yie mbuo yaac tengx taux, Laauh Guoqv yaac tengx taux, Janx-Zei Guoqv, Việt Nam Guoqv gauh tengx taux camv jiex oc. Ndaangc maengx yie oix daaih naaiv wuov, mv baac ndau wuov mbuo naaiv nzunc nyei wuic mbuo yaac cingv ninh mbuo jiu-baang fin-saeng camv nyei, ninh mbuo yaac maiv dauh daaih. Ndaangc maengx yie oix daaih naaiv, naaiv yie buatc duqv jiu tong caux longc cing fin-saeng yiem jiex Portland, Oregon. Ninh gorngv mbuox yie ninh nzuonx sin mv daaih, ndau wuov zoux hingh ninh mv haih duqv daaih fienx norm wuic, ninh zuqc mbenc jienv mingh Việt Nam deic-bung koi wuic. Torngx mbuo zaangc mienv daaih, mbuo zaangc mbuo mv buatc. Aeqv, ih zanc mienh sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo mv buatc. Mv baac mbuo mv duqv dorh naaic deix jauv daaih gaeqv zuqc mbuo. Tin-Hungh, Yesu caux Saadaan gorngv daaih naaic, zinh ndaangc loz-hnoi nyei jauv nor jangx horpc daaih hnangv. Mbuo mv duqv dorh naaic deix jauv daaih gaeqv zuqc mbuo. Mbuo mienh, mienh, yie mienh, mienh, mienh taux ndau bun mienh longx muoz gorngv mienh waac, domh nzoih domh hnyouv horpc fiem doqc hec. Dongh naaiv gaeqv mv zuqc mbuo oc. Zinh ndaangc nyei jauv mv zeiz ih zanc nyei jauv. Mbuo dorh deix jauv daaih gaeqv zuqc mbuo, dorh deix jauv zuqc mbuo mv horpc nor, mbuo leih go jienv mi'aqv. Mienh maiv haih maaih mienh camv jienv mi'aqv, zoqc jienv mi'aqv. Beiv taux naaiv zanc norm ziangh hoc naaiv, Sacramento mienh ndongc haaix camv nyei hnangv. zoux nyungc wuov yie mbuo maaih jienv jiex dongh naaiv longx nyei hnoi naaiv. Horpc buangv nzengc naaiv dieh mingh duqv zueiz njiec oc. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv daaih tengx? Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nyei, zoux fin-saeng haaix camv, maiv dauh daaih. Zoux taux naaiv juqv hnyangx ninh hnangv daaih muonc oc, zoux faam hnyangx. Yaac maiv hiuv gorngv camv lorqc, mbuo yiem naaiv deic-bung haaix ndau yaac mbuo zuqc muangx doz-leiz oc. Doz-leiz ninh mbuo mv jiex ndaangc. Mbuo deic-bung wuov dorngc deix sic maaih nyaah haih nzuiz duqv ndutv oc. Naaiv deic-bung mv zeiz oc. Ih zanc naaiv deic-bung ปัญหา naaic mbuo maaih record, maaih criminal record naaiv gengh se hoic haic mbuo. Lorz gong yaac mv duqv, nzuonx hnoi zoux hnyouv yaac mv duqv. Nzuonx hnoi ih zanc naaiv mbuo zuqc yiem naaiv deic-bung yaac zuqc muangx doz-leiz, daam jienv doz-leiz mingh. Mv duqv mbuo auv lo haaix, mv duqv mbuo fu'jueiv lo haaix, nduov da'hnyouv yaac mbuo zuqc gengh, mbuo ganh zuqc goux mbuo ganh buonv-sin. Nduov hopv diuv yaac zuqc, gengh zuqc goux longx buonv-sin. Ih zanc naaiv mbuo duqv yietc norm DUI, zanc naaiv mbuo 10 hnyangx mbuo jauv nzuonx. Norm record yaac se yaac mv haih ndutv. Nor gengh haih gorngv mbuo hnyouv waac camv lorqc, taux mbuo mienh lunx mienh zoux dongh wuov deix ih zanc mv nangc nyaux. Gorngv อันตราย haic wuov zanc ninh gorngv yie zoux mv duqv fai haic gorngv yietc zeuv อันตราย zeuv muonh oc. Mv baac gox deix naaiv zoux mv duqv lorqc, gamh nziex oc. Zinh ndaangc mbuo naaiv hnangv mbuo nyei, yietc zungv laengz mbuo mienh muoz daaih yiem lungh ndiev nzuonx. Hnangv janx Faa^laangx waac gorngv chance, mbuo America gorngv lucky. Maaih ziangh hoc yie mbuo hnamv duqv gorngv daaih taux Meiv Guoqv mienh muoz cien-ceqv, yie maaih fingx yiem Seattle, Washington Bung, yaac daaih taux mienh muoz hnamv dauh yaac hnamv yie mbuo nyei, mingh taux ndau dauh dorh yie mbuo jiex mingh jiex daaih, daaih taux funx daaih naaiv gorngv naaiv 4 อาทิตย์. Gaax yie haaix zanc nzuonx, ninh gorngv mbuo ninh วันที่ 31 เดือน 8 mbuo nzuonx aqv. Ninh gorngv naaic gaax duqv nor, yie yiem njiec, tov yie njiec daaih caux koi norm wuic daaih. Yie baac mv hiuv duqv haaix norm aqv, maaih norm ziangh hoc daaih duqv caux buangh mbuo mienh muoz cien-ceqv ziex dauh nyei naaiv oc. Nor nyei se aengx tov njiec daaih duqv nduoh nduoh hnoi. Ih hnoi naaiv yie tov laengz zingh jiex mbuo Iu-Mienh nyei gorngv dengv ndiev mienh oc naaiv, duqv nyei Sacramento nyei gorngv Bienh Saeng-Fin jienv daaih dongh ninh daaih yietc luaih duqv nyei, ziouc duqv nyei guei zoih ziouc fuqv jien, jiex daaih dauh gorx duqv nyei ziouc yauh zoih, ziouc mv dauh duqv nyei yunh gueix. Mbuo ziex dauh duqv nyei yiem naaiv dengv sic mienh weic zoux duqv nyei mienh gox mienh oc. Mbuo 10 dauh gorngv duqv 100 dauh. Ih hnoi naaiv gorngv nyei jiex mingh jiex daaih nyei jauv yie buatc mbuo yaac mv zuqc aengx gorngv daaih nqaang aqv. Yie buatc mbuo gorngv nyei jauv yie dorh daaih muangx liuz haiz nyungc-nyungc duqv nzengc. A'hneiv haic, zungv zuqc gorngv loh, mbuo gorngv naaic zungv zingh ginx mi'aqv. Gengh a'hneiv, haaix nyungc gorngv daaih zuqc nzengc, gorngv zuqc nzengc. Yie oix bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev, mv gorngv yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv, mbuo Faa^laangx, Aa^me^li^gaa mbuo naaiv gauh camv jiex. Mbuo zoux gorn, mbuo zoux duqv naaiv Iu-Mienh nyei jauv mingh duqv go. Yie mbuo yiem baac guoqv naaic yie mbuo mienh zoqc za'mingh zungv mv beiv mbuo naaiv Sacramento mienh. Sacramento zungv gauh camv jiex mbuo Faa^laangx mienh. Yie mbuo 2000 lengh mienh hnangv, aengx yiem nzaanx oc. Cingx daaih gorngv deix naaiv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv, mbuo zoux mienh nyei jauv, zoux nzueic nyei jauv, mbuo oix zuqc dongh hnyouv, yaac se gorngv weic zoux gorn zoux baengx deix baac duqv caangh laangh duqv baengh gorngv zoux nyei. Jiex daaih mbuo ziangh hoc koi wuic daauh nzunc mv gauh longc, oix zuqc maaih yietc nzunc i nzunc. Mbuo buatc naaiv lungh ndiev naaiv hungh jaa mbuo koi wuic naaiv mv zeiz gorngv yietc nzunc naaiv dorh daaih longc mv zeiz. Oix zuqc maaih camv nzunc nyei caangh laangh mv nzunc naaiv mbuo gorngv duqv yietc ginc jiex mingh, gorngv ndortv ndoqv mingh, maaih diuh ginc mbuo maaih nzunc zeiz gorngv oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei. Cingx daaih gorngv duqv nzueic zoux duqv mingh. Yie buatc deix jauv yie buangh ginv oc, mbuo Iu-Mienh nyei naaiv, Meiv Guoqv Iu-Mienh norm-norm state oc, California naaiv caux naaiv nyei Portland, Oregon, jiex Washington, Seattle naaic, mbuo dengv bieiv mienh naaiv yietc zungv mbuo Iu-Mienh oc, yie mv dengv haaix dauh nyei mbuox haaix dauh gorngv, mbuo zoux nyei jauv naaic nzueic haic. Yie mbuo yiem baac guoqv yie mbuo mienh zoqc, mbuo zoux cuotv hnyouv yie mbuo buatc yie mbuo gan jienv mbuo zoux. Yie tov duqv nyei wuov ih hnoi naaiv oc, loz-hnoi nyei jauv, mbuo Iu-Mienh nyei jauv, se gorngv mbuo mv maaih deic-bung, mbuo caux longc ciangv yiem gau yaac yiem duqv, aengx njiec Vietnam yiem duqv, aengx taux Laauv, taux Laauv yiem duqv, mbuo aengx biaux jiex Janx-Taiv daaih. Yietc dauh mingh, yietc dauh mingh dongh, yietc dauh mingh fai. Mbuo mingh Meiv Guoqv nyei, Aa^me^li^gaa, jien-douh jien-seix ninh mbuo gauh hlo gauh benx, saeng-buoz lapv ninh mbuo gauh camv jiex. Yie mbuo faatv guoqv, Janx jaax ninh lamh gengh zoqc zuqc mingh. Ih zanc naaiv mbuo duqv longc naaiv longx, mbuo gox baan zinh hoz baan yaac dauh dauh yiem buatc mbuo cong-mengh maaih. Gorngv mienh waac yaac haih, gorngv Aa^me^li^gaa waac mbuo yaac, Aa^me^li^gaa waac, Ang^gitv waac, dauh dongh jiex waac oc. Yie buatc mbuo naaiv dauh dauh waac duqv yiem jangc sin gorngv waac haih guai gorn. Mbuo loz-hnoi zaangc ong-taaix, ih hnoi fingx-song gapv mbuo, dorh mbuo daaih qam jaang, laengz zingh yietc zungv oc. Yie ndau wuov deic nyungc yaac mbuo ziex dauh biaux faaux bung faaux mborqc, biaux njiec horngz, domh deic-bung biaux cuotv fiuv deic-bung, fiuv deic-bung biaux taux domh deic-bung. Ih hnoi mbuo mv zuqc biaux aqv, mienh muoz aac, nzengc aqv, dingh aqv, mbuo mv zuqc biaux, mbuo nyei ndortv, mbuo nyei naanc nyei jauv ndortv nzengc mbuo naaiv. Aengx maaih mbuo ziex dauh maaih cong-mengh nyei mienh faaux daaih nzaaux duqv mbuo mienh mengh dauh mingh yiem naaiv mingh lomh nzoih jangx jienv domh jaang mbuo gorngv jiex daaih nyei waac, longx haic nyei, laengz zingh. O, yie gorngv yie setv mueiz wuov dauh, maaih dauh mbuo zuov jienv muangx oc. Yie haiz meih mbuo gorngv nyei waac, i bung normh zipv nzoih nzengc. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv a'hneiv mbuo dorn-guai, mbuo sieqv guai, mbuo nyei cong-mengh nyei mienh nyei waac za'gengh haiz. Ih hnoi mbuo haiz daaih naaiv ziex bung nyei mienh daaih gorngv naaiv maiv zorpc doic.